Цӕгат Ирыстоны цӕттӕ кӕнынц хъармгӕнӕн рӕстӕгмӕ. Куыстытӕ сӕ тӕмӕны бацыдысты. Зымӕгмӕ цӕттӕ кӕнынц Рахизфарсы районы дӕр. Ныридӕгӕн уал куыстытӕн баххӕст кодтой сӕ 60%. Уавӕры тыххӕй бӕстондӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Зӕринӕ. Сӕрд кӕд нырма йӕ тӕмӕны ис, уӕддӕр Цӕгат Ирыстоны цӕттӕ кӕнынц хъармгӕнӕн рӕстӕгмӕ. Зымӕгмӕ цӕттӕ кӕнынц Рахизфарсы районы дӕр. Куыстытӕ ӕххӕстгӕнӕг организацийы специалисттӕ бынӕттон администрацийы уӕнгтимӕ снысан кодтой куыстыты пълан. Сӕйрагдӕр у, цӕмӕй районы цӕрджыты зымӕг ӕрыййафа хъарм фатерты. Предприятием совместно с администрацией Правобережного района происходит подготовка к осенне-зимнему периоду. Значит, были выделены средства для подготовки. Только своими силами невозможно выполнить данные мероприятия. Ныридӕгӕн уал куыстытӕн баххӕст кодтой сӕ 60%. Сиговы номыл уынджы фӕндзай дыккӕгӕм бирӕуӕладзыгон хӕдзар ӕмӕ сывӕллӕтты ӕхсӕзӕм рӕвдауӕндоны фӕзынд дыууӕ ног хъармгӕнӕны. Ног хӕтӕлтӕ аивӕзтой 160 метры уадздзагыл. Ныртӕккӕ ма цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цӕуынц ноджы иу хъармгӕнӕны. Ивынц дзы заууатмӕ цы хӕтӕлтӕ ӕрцыдысты, уыдон. Специалисттӕ бӕстонӕй кӕсынц хъармгӕнӕны цы агтӕ ӕвӕрд ис, уыдоны куыстмӕ. Цӕттӕ кӕнӕм нӕ котельнитӕ, Ерманы цыдӕртӕ ивӕм, трубатӕ ивӕм, ног насос ӕвӕрӕм тӕккӕ, цӕмӕй адӕмӕн сӕ зӕрдӕ ма ӕхсайа, отопительный сезон куы рцӕуа, алцыдӕр цӕттӕ куыд уа, ууыл нӕхи рӕвдз кӕнӕм. Бирӕ дзырдтӕ бакуыстам. Уазӕлтты рӕстӕджы агъоммӕ ма районы цӕрджыты удӕнцойӕн фӕзындзӕн ног хъармгӕнӕн объекттӕ дӕр. Значит, на сегодняшний день еще предполагается установление новых котлов, порядка 12 котлов котельных. Ӕрвылбон хъармгӕнӕн объекты специалисттӕ сӕ куыстмӕ кӕсынц тынг бӕрнон цӕстӕй, нӕ зивӕг кӕнынц алы хъуыддагмӕ дӕр лӕмбынӕгӕй ӕркӕсын. Хъӕугӕ ӕрмӕджытӕй ӕххӕст кӕй сты, уымӕ гӕсгӕ зӕрдӕ дарынц, ӕппӕт куыстытӕ дӕр афоныл конд кӕй ӕрцӕудзысты. Фаг нын кӕнынц алцыдӕр, мӕнӕ цы дзы мбӕлы, уыдон, уыдонмӕ гӕсгӕ отопительный сезонмӕ хъуамӕ алцыдӕр скӕнӕм. Ӕнӕхъарм адӕймаг нӕ баззайдзӕн, уый уый ӕз дӕр ӕмбарын, нӕ бон цы уый скӕндзыстӕм. Зӕгъын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ специалисттӕ хъармгӕнӕнты куыстмӕ кӕсынц ӕрвылаз, ӕппынӕдзух сӕ хъус дарынц цӕрджыты куырдиӕттӕм дӕр, ӕххуыс кӕнынц разамынддӕттӕг компанитӕн, семӕ ӕмгуыст кӕнынц. Также предприятиям правобережные тепловые сети по обращению граждан, а также значит, управляющих компаний ТСЖ производится помощь в ремонте внутридомовых инженерных систем, а также опорных арматур. Ныртӕккӕ зымӕгон рӕстӕгмӕ цӕттӕ кӕнӕн мадзӕлттӕ ӕххӕст кӕнынц республикӕйы алы районы дӕр. Куыд сӕрӕн ӕмӕ ӕнаипп куыст бакодтой, уымӕн та уыдзыстӕм зымӕджы уазӕлтты ӕвдисӕн. Гӕззаты Зӕринӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.